Nuju nyetem A. Nuju nyetem A. Kurang atuh da eta batu ali berat. Iya, jadi sound class ya. Aduh. Teh. Ocit terus disetem kenang? Atos. Aman. Eta mikna cobi sareng barang terus sareng barangna. Nah, eta. Cek gitu tah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alah, kumaha ieu daramang Kang Ocit, Kang Cace, Akang Yudi, Akang Air. Alhamdulillah. Sepertos biasa nih, sarengan deui ku lingkung seni bruk-brak ya. Wilujeng nyakseni der. Istilah bahasa Sunda mengandung arti terbuka, puguh tujuanana, kaharti masalahna, tetep aya aturan, mi butuh kejujuran, teu bisa sambarangan, gumantung kepentingan. Sangkan membrak-brak masalah rakyat jeung pamarentah. Kedah bruk-braknya cenah. Alah, Kang Yudi. Alah, naon cobi jejer kanggo dinten ayeuna cobi. Pondok Kawis KPID. KPID. Penyiaran Indonesia. Komisi. KWA langsung ya namanya. Hartina transparansi, cirina demokrasi, sejalan reformasi, Urang tetep ngahiji ku jalan bruk Lingkung seni bruk-brak, hatur nuhun Akang Teteh. Cik, tarang si Ucil rada jenong. Nah, aya hiji nu katinggalna. Berem-berem buricak burinong, matak eces katinggalina. Aduh, kumaha kabarna sadayana sehat? Alhamdulillah, alhamdulillah saya oge Kang Gilangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa TVRI Jawa Barat. Tepang deui Kang Gilang dina salasa sonten dinten ayeuna nepangan deui pamirsa bruk-brak anu parantos saya oge kangge manco bruk-brak salami sajam kapayun. Aya rincik-rincang, woi atuh rincik-rincang, nuang rujak sambil ngagambar. Sidik pisan di bruk-brak dinten ayeuna urang disarengan ku KPID Jabar. Tah
Pami nyarioskeun perkawis penyiaran panginten urang ti kapungkur oge sok ngadangukeun radio teras oge televisi oge media nu sanesna nya pami akang teteh anu kameumeutna kapungkur jenis tayangan sapertos kumaha penyiaran sapertos kumaha cik teteh naon teh kangge mikna nah nu aya di kapungkur dugi ka ayeuna misalkan berita atau napi naon gitu tah Abdi mah dina kuliner. aduh kulinernya Kuliner. nah, kuliner favoritnya naon di Jawa Barat Kuliner favoritna naonnya? Karedok. Karedok. Lotek, liwet. Aduh, kanu kuliner nomor hijinya tehnya. Nomor hiji. Papai, Kang, aya Akang. Kumaha Kang Ocit? Sok, Kang Ocit. Cik, naon? Abi mah kana mengbal. Oh, mengbal. Dugi ka ayeuna oge nya seueur nu migandrung mengbal mah. Leres. Persib. Sok ngagolkeun tara cenah. Biasa main nama. Apaan ieu mah di versi anu lalajona. Akang. Abdi mah resep teh kanu Kang Cate. nyiar ieu. Nyiaran teh ngalakukeun. Sanes ngapain? Sanes atuh. Sanes ieu Naon? aya tayangan wayang golek. Wayang golek. TVRI Jawa Barat ge masih nayangkeun wayang golek mah. Kang, naon? Lima dongeng kan. Oh, dongeng. Dongeng tentang naon teh atas. Si Rawin dan kawan-kawan. Oh. Wanoh teh nya abi si Rawi. Wakepoh Bang Barna, Oh. Bang Jaya. Waduh, puas pisan euy ta eta abi teh naros teh meh. Wanoh gitu tanya kapungkur sapertos kumaha Kang. Mang Aep. Naon? Sami. Anu encan. Wake. Bang Jaya. Bang Barna, Mang Barna. Bang Ahep. Oke. Naon teh ya? Wah. Tebih-tebih ti bolanya. Tah atur nuhun atunya ka lingkung seni Brukbrak anu tadi getos nyarioskeun naon wae anu di kameumeut kitunya kangge penyiaran salami urang nonton TV atau napi media nu sanesna dikawit murang kali dugi ka ayeuna. Tah dinten ayeuna tangtosna Kang Gilang baris ieu teh ngulem para narasumber ka studio hiji TVRI Jawa Barat. Ieu teh ngeunaan jejerna nyaeta anugerah penyiaran KPID Jabar 2023 nya dikawitan anu munggaran urang ulem nyaeta Bapak Dr. Adiana Slamet SIP MSI salaku Ketua KPID Jawa Barat. 17 Agustus tahun 40. Waalaikumsalam Pak Rampes Pak, mana Pak? Berjuang menjadikan Indonesia merdeka. Lagu Ladina Raraga. Kang Gilang nembe ngeh, nembe emutnya pantesan berem-berem tehnya. Putih merah kan gitu. Sanes berem-berem nu sanes. Sanes. Buah. Aya eta mah. Anu kaci beuremna teh aya. Sanesnya ieu teh raraga ieu bade nyaketan mie eling HUT Indonesia Republik Indonesia nya anu kasabaraha teh ya. Nah, tuhnya sabaraha cenah 78-nya. Ulang tahun HUT. Kompak sareng Pak Ketua KPID Jabar berem-berem. Berem kangnya. Lajeng deui anu kadua narasumberna nyaeta M Sudama Dipawikarta Esos MAG salaku Ketua Pelaksana Anugerah Penyiaran KPID Jawa Barat 2023. Urasun Kang. Rampes, Kang Dipa mangga. Mana? Di tengah. Mohon Kang Dipa ketuplakna ti Anugerah KPID Jabar 2023 nya. Asalajengna aya Bapak Dr. Haji Rasman Sonjaya MSI salaku Ketua Prodi Ilmu Komunikasi FISIP Universitas Pasundan. Waalaikumsalam Rampes. Urang kawitan wae ayeuna atos serempeg mutul hoyong sabaraha. Yang dugi ka 10 dugi Oh. ka 7. Lamun 7 8 mah dugi ka tungtung kehalangan LS Brukbrak. Nah, atunya Kang abi bade ka ditu. Kita dimusikan. Oh, dimusikan sok atuh nya. Sok mah.
Punten Pak. Wow, ciri khas pisan eta maunya. Alhamdulillah pamiarsa dina danget ayeuna Kang Gilang tangtosna tos disarengan ku para narasumber di Brukbrak. Salami sajam kapayun tangtosna urang baris ngadiskusikeun ieu teh ngeunaan anugerah penyiaran KPID Jawa Barat 2023. Anu munggaran ieu teh tangtosna Kang Gilang bade ka Pak Adi heula ieu teh selaku Ketua KPID Jabar. Pak, tina penyelenggaraan anugerah KPID Jawa Barat ieu teh latar belakangnya seperti kumaha sih, terus ayeuna teh penyelenggaraan tahun kasabaraha teh apa? Ya, ini kan sebenarnya merubah apa ya cara berpikir masyarakat ya, bahwa kami ini dijadikan institusi seolah-olah hanya untuk mengawasi dan memberikan sanksi kan gitu ya. Nah sehingga anugerah penyiaran ini gitu ya untuk merubah itu, bahwa kita ini tidak hanya memberikan sanksi, lembaga negara yang kemudian harus juga memberikan apresiasi kepada lembaga penyiaran yang kemudian memberikan konten-konten atau program-program yang edukatif gitu ya, informatif gitu, inspiratif dan bisa memberikan pengetahuan untuk masyarakat. Nah sehingga KPID Provinsi Jawa Barat gitu itu coba memberikan apresiasi itu. Nah Kang Gilang, anugerah penyiaran itu pertama kali di Jawa Barat. Jadi ditiru oleh KPI Pusat gitu dan KPI 32 provinsi, karena KPID itu sekarang masih ada di 33 provinsi. Nah sehingga memang KPID Jawa Barat ini dari anugerah penyiaran pertama itu adalah pionir yang menggagas bahwa bagaimana lembaga negara ini memberikan apresiasi kepada lembaga penyiaran. Nah ini tahun ke-16 gitu ya, anugerah penyiaran ke-16 yang nanti insya Allah tanggal 31 Agustus Kang Gilang itu diadakan di Kabupaten Sumedang gitu. Kami sudah berkolaborasi gitu dengan Pemprov ya Jawa Barat, tentunya Diskominfo Provinsi Jawa Barat dan Pemda gitu ya, Kabupaten Sumedang untuk gotong royong membuat ini adalah event hajatnya insan-insan penyiaran yang ada di Jawa Barat, kurang lebih seperti itu. 16 tahun teh berarti yang paling pertama mengadakan Jawa Barat Jawa gitu Barat. ya Pak ya, di antawis KPID anu sanesna, bahkan KPI pun baru, KPI Pusat KPI Pusat juga baru gitu ya. Ya, jadi KPI Pusat juga kan kasarnya meniru ya apa yang KPID Jawa Barat lakukan gitu. Wah, ieu teh orang kedah reueus janten peloporna di Provinsi Jawa Barat ya nyapanya. Waduh, saya pisan. Ieu teh kantenan ayeuna teh Kang Gilang ngabahas ieu oge da sanes ningali oge gitu nya informasi ti IG KPID Jabar. Da kumargi Kang Gilang oge ieu teh lebet ti salah sawios kategori nominasi Pak. Tos empot encan. Nah, leres sareng para presenter oge penyiar radio anu sanesna anu unggul-unggul saraya oge gitunya tangtosna ieu teh salah sawios kategori na panginten apanya nya. Tah ayeuna Kang Gilang bade ka Kang Dipa ya. Berkaitan sareng anu tadi didugikeun ieu teh nya ieu teh tos 16 tahun di tahun ka tahunna teh panginten aya tema-tema anu berbeda tah. Pami tema tahun ayeuna naon tah Kang? Naon teh? Utak ulah ujug-ujug naros tema. Oh, naon heula atuh. Tadi abdi kabita ku Kang Gilang. Naon teh ya? Ieu Kang Gilang kantor KPID kan di Jalan Malabar. Muhun. Tadi teh kieu Kang Gilang. Kumaha Kang? Mese rambutan ka Cisaranteun. Ai sugan teh rek naon? Kasep. Mapah di Jalan Malabar. Haturan wilujeng sonten ka para pemirsa TVRI Jabar. Wah. Gitu. Eta heula atuh. Oh, atuh. Aya tepang-tepang ujug-ujug naros tema gitu. Naon teh mana? Oh, eta. Iya Kang, tema teh mengukuhkan demokratisasi penyiaran untuk Jawa Barat dan Indonesia. Wah, luar gitu, biasa. Eta temana. Mohon. Janten
Kang Gilang salah sawios nominasi dina salah sawios kategori anu baris diayakeun dina anugerah penyiaran. Tapi kenging suujon ka para pemirsa margi Kang Gilang mah lebetna kanu presenter favoritnya. Muhun. Jadi moal aya kong kalingkong gitu maksudnya. Moal. Ieu mah ya ge. Ieu mah nu milihna masyarakat, netizen kan. Eta mah nu puting gitu nya. Jadi sanes dipilih ku dewan juri. Abdi oge teu tiasa ngedalikeun masyarakat mah gitu nya. Kecuali Kang Gilang panginten meser follower atau naon biasa gitu nya eta mah. Jadi dina anugerah penyiaran ka-16 ieu rupi-rupi penghargaan bade dipasihkeun ka insan-insan penyiaran lah gitu. Nya kalebet presenter siga Kang Gilang kan aya presenter favorit gitu nya. Tapi anu dinilai atanapi dipeunteun ku dewan juri mah di antawisna aya program siaran berita radio sareng TV. Eta dibentenkeun, aya radio aya TV. Aya program siaran seni budaya. Kalebet acara buruk-brak, acara sisindiran eta kan lebet seni budayanya gitu ya. Eta oge aya di radio sareng dina TV. Terus aya acara program siaran ramah anak dan perempuan karena kami sangat peduli terhadap siaran-siaran yang memang untuk anak-anak. Terlebih lagi di KPID sekarang ini semuanya jalu gitu ya. Semuanya laki-laki. Jadi kami sangat ya yang memahami perempuan itu kan biasanya laki-laki ya. Jadi jadi ada kategorinya. Ada kategorinya program siaran ramah anak dan perempuan gitu. Karena yang paling memahami perempuan itu adalah laki-laki. Biasanya begitu. Kemudian ada program kan? Program siaran religi. Siaran religi. Ya. Aya ILM pemilu. ILM teh iklan layanan masyarakat. Terus aya oge siaran pemilu. Pemilu nama teh acan, tapi pan aya berita nama tos di ayeuna. Tos di ayeuna berita mah. Jadi TV atau radio tos ngirim-ngirimkeun anu nuju dipeunteun proses nuju di badantenkeun mana nu baris kenging. Terus aya kategori umum. Eta kan kanggo anu dinilai aya konten kreator, terus anugerah kanggo lembaga pendidikan sareng organisasi anu peduli penyiaran. Individu oge aya anu misalnya osok ngeritik, masihan masukan naon eta dipasihan oge penghargaan gitu. Terus aya lifetime achievement. Eta tiap anugerah penyiaran aya ayeuna di Sumedang bade dilaksanakeunna sanes wae bade masihan penghargaan tapi bade mintonkeun oge seni-seni budaya khususna anu jadi ciri khas di Sumedang gitu. Kaleresan alhamdulillah Pak Bupati sareng reng-rengan di Pemkab Sumedang kalintang antusias kanggo ngiring kanggo kabantos di Nararaga gawe bareng ieu acara anugerah penyiaran. Atos tukang hayu we ka abdi ieu. Nya atuh kan akang ge tacan titik. Mohon. Pas waragnya. Mohon tan ieu ge sakaligus masihan informasi oge ka pamirsa bruk-brak anu manco duka aya nu teu acan terang itu KPID Jabar teh naon kan Kang sapertos kitu nya Kang Adi teh. Mangga Kang Adi. Mohon gitu. Kin panginten sagala rupina kin urang lebih mendetail di dinten ayeuna ta. Tapi satos Kang Dipa ayeuna bade ka Pak Rasman heula. Pak Rasman pami ningali anugerah penyiaran anu tos dilaksanakeun 16 season anapi tahun gitu nya oleh KPID Jawa Barat. Bagaimana pandangan Bapak selaku Kaprodi Ilmu Komunikasi lah yang di dalamnya juga ada penyiaran, terus mata kuliah dan juga hal-hal yang diberikan kepada mahasiswa di Sivitas Akademika. Ya, industri penyiaran di Indonesia itu mengalami perkembangan yang luar biasa ya. Bahkan pasca reformasi booming internet itu, dunia penyiaran kita merambah jauh lebih luas lagi. Tentu saja ini perlu perlu pengaturan, perlu pengawasan dari sebuah lembaga yang diberikan otoritas oleh undang-undang untuk sebagai regulator. KPI
sering dimaknai sebagai harimau mengaum terhadap dunia penyiaran. Tetapi apa namanya, jargon ini kadang membuat ketakutan ya. Kemudian apresiasi untuk KPID Jabar membuat wajah baru, cara apa namanya, melakukan monitoring dan evaluasi dunia penyiaran bukan dengan cara-cara yang mengaung tadi, tapi dengan cara yang persuasif dalam bentuk anugerah apa namanya, anugerah penyiaran. Saya pikir ini sebuah terobosan ya, ini sebuah terobosan, sebuah variasi dari apa namanya, aktivitas bagaimana dunia penyiaran itu on the track, gitu. Ya, bahwa masyarakat nanti terjamin untuk mendapatkan siaran-siaran yang berkualitas. Jadi Bapak amat sangat mengapresiasi gitu ya terhadap penyelenggaraan anugerah KPID Jabar 2020. Saya sepeda Pak Yudun. Membuat wajah baru di balik wajah yang dianggap menyeramkan. Oke, jadi aya stigma anu sanes anu langkung merenah gitunya ente serem teuing gitu tah. Pami-pamiarsa meureun sabagian aya nu ngartosna teh KPI mah biasana negur kanu tayangan gitunya. Tapi kan nampi oge aduan ti masyarakat oge, ti masyarakat ka KPI gitunya. Teras ka masyarakat oge kangge kebaikan tontonan anu dikonsumsi gitunya Pak. Tah ayeuna urang lajeng deui ka Pak Adi pami ngeunaan anugerah penyiaran di tahun 2023 ieu rangkaianna teh naon wae patos ti iraha gitu tah. Kan rangkaiannya memang sudah 2 bulan ya, maksudnya 2 bulan dari tanggal 31 itu. Paling tidak kan kita apa namanya, coba melakukan rapat-rapat ya, yang bilangnya dengan asosiasi gitu ya. Kita coba masuk ke lembaga penyiaran, mengingatkan apa segala macam, karena memang tahun ini adalah tahun yang anugerahnya tidak biasa kan. Kenapa tidak biasa? Karena yang tadinya November itu ditarik ke 31 Agustus gitu ya. Lalu ada misalkan Pasanggiri ya, duta penyiaran yang hari ini itu grand finalnya di Kabupaten Sumedang. Ini hari ini Kang. Jadi Pasanggiri duta penyiaran. Lalu ada presenter favorit kan gitu ya, Kang Gilang yang kemudian apa namanya, ikut serta tuh ya. Dan nanti hari hanya malam puncaknya tanggal 31 Agustus yang tadi di Kabupaten Sumedang itu. Nah, ini sebenarnya momentum ya Kang ya. Jadi momentum tadi Kang Dipa, Kang Rasman sudah coba melihat pada aspek-aspek yang anugerah penyiaran ini sebenarnya strategis dan hajatnya lembaga penyiaran yang kemudian pada tahun ini itu kita menghadapi paling tidak 2 momentum sekaligus. Jadi kenapa kemudian temanya itu demokratisasi penyiaran, yang mengukuhkan demokratisasi penyiaran untuk Jawa Barat dan Indonesia. Nah, ada 2 aspek tuh Kang bilang. Jadi aspek misalkan tahun depan kita menyambut pemilu dan pemilu kada gitu ya, bahwa demokratisasi penyiaran ini kan tiangnya 2 ya. Ada diversity of ownership dan diversity of content. Jadi jangan sampai nanti jelang pemilu demokratisasi penyiaran ini gitu ya, ini mati gitu karena kepentingan apa namanya, kelompok-kelompok orang kan gitu. Lalu kita juga menyambut kemarin kami habis Rakornas Kang di Kepulauan Riau gitu ya. Ini ada semacam apa ya, mengukuhkan kembali ini analog switch off ya, Undang-Undang 11 tahun 2020 pasal 60A, karena memang analog switch off ini kan bagi sebagian orang termasuk akademisi gitu ya di kampus ini mempertanyakan nih, jangan sampai nanti analog switch off ini, demokratisasi penyiaran ini apa namanya, sayup-sayup bisa mati. Kenapa bisa mati misalkan ya? Karena misalkan lembaga penyiaran lokal tidak mampu untuk membayar multiplexing kan gitu ya. Lalu diversity of content ini apa namanya, semakin banyak tapi kemudian dikuasai oleh orang-orang tertentu. Nah, 2 momentum besar ini saya pikir yang kemudian gitu ya harus dimaknai bahwa ini adalah momentum yang begitu besar dalam konteks keindonesiaan ya, maupun ke Jawa Baratan seperti itu.
Jadi bisa dikorelasikan juga dengan momen yang sangat pas selain HUT kemerdekaan Republik Indonesia ya Pak ya. Terus juga menjelang pemilu tahun 2024 ya. Dari sekarang juga kan banyak konten-konten dari mulai iklannya ya Pak ya. Terus juga mungkin berita-beritanya seperti apa gitu. Bagaimana memang media ini punya peran yang cukup penting juga ya Pak ya. Sangat besar. Sangat besar sekali. Sangat besar Kang. Dari tahun ke tahun juga kan yang banyak juga diberikan oleh media itu informasi yang begitu cukup update gitu kepada para pemirsa dan juga tentunya masyarakat Indonesia secara umum gitunya Pak. Tah, ayeuna simkuring bade ka Kang Dipa deui. Kang jauh ya Kangnya. Kang Dipa pami. Antu atuh santai we ieu mah nya. Ngeunaan ieu tah nominasi para nominator. Ieu teh sistem milihna teh sapertos kumaha ditinggal tinu indikator naon wae tah kitu kan Kang Dipa anu langtoskeunna. Aduh padahal pada heula Kang itu patarosan Bruk-brakeun we Kang. Oh bruk-brak. Bruk-brak. Geusnya janten kieu Kang Gilang. Jadi dina saban program siaran kan aya karakteristik masing-masing. Aduh gaya karakteristik. Berat-berat ya. Gitu. Upami berita tangtos urang ningali kahiji sanes urang. Dewan juri tangtos ningal kumaha ieu 5W plus hiji hakna. Terus kumaha eta berita ditampilkeun atau dipintonkeun nah tos berimbang atanapi pokona hal-hal anu aya patula patarina sareng kode etik jurnalistik eta upami siaran berita. Upami hiburan, tangtos hiburan ieu kan patali konteksna urang di Jawa Barat. Dina regulasi urang kan di Jawa Barat teh budaya anu dipiara teh kan aya budaya Sunda, Cirebon, sareng Betawi gitu. Jadi tangtos ditingali ajen inajen tina eusi eta acara seni budaya teh. Sapertos tahun kamari simkuring masih kene emut gitu ya. Mangga bade break oke. Aduh, kadangu ngadi. Aya sayup-sayupnya. Aya sayup. Apaan bruk-brak? Ajeung lah dugi ka titik lah Kang, mohon. Ada aya hiji kesenian, anu hiji Cianjuran, anu hiji deui kesenian naon lah gitu. Cianjuran TPRI. TPRI Jawa Barat. TPRI Jawa Barat. Cianjuran. Dewan juri tangtos tinggali, wah ini kan Cianjuran tong ditingali barudak ayeuna kan rada kirang ngeuhnya gitu. Tapi eta ajen-ajen Cianjuran di kumaha gitu. Eusi rumpakana teras dina teknik olah vokalna oke. Anu tiasa nyanyi pop gitu nya. Belum tentu tiasa nyanyi Cianjuran. Tapi mau dibalikeun bakal tiasa gitu. Akhirnya kan ningali dina pengalaman tahun kamari tos durder eta dewan juri akhirnya Cianjuran nu kapilih gitu nya. Jadi seueur unsur-unsur anu ditinggal memang luyu sareng karakteristikna. ILM pasti pesana. Dugi teu pesana ya gitu. Terus kreativitasna sakumaha gitu. Nah biasa-biasa wae gitu. Atanapi aya terobosan enggal gitu. Ya intina mah dina kreativitas tangtos diperhatikeun teras dina kode etikna oge termasuk sok sanaos teu pati mangaruhan ya di nunami na karya program televisi atanapi radio tangtos didinga aya ajen-ajen atanapi nilai-nilai keindahan lah gitu nilai seni na gitu. Nah, gitu diantawisna gitu Kang. Jadi insya Allah dewan juri serius tentunya serius bruk-brak oge dina meunteun teu aya nu disumputkeun. Malihan tiluanana oge dewan juri independen sanes ti KPID gitu. Aya ti akademisi, aya ti praktisi, sareng aya ti pemerintah. Pas tos gitu ya. Biasa kin didugikeun langkung lengkap deui panginten kin abg bade ka Pak Rasman deui tapi sabadareureuh pamirsa urang rela sakedap ulah ka mana-mana tetap di Brukbrak. Berjuang keras lemah cahaya, Ali Rabi tur tega
maksud tacan laksana berjuang ke lemah cai lali rabi tertegang pati kaya basa minta pamulang tarima ikhlas ridho korban merdeka. Pamirsa tur nuhun masih kene ngabadungan Brukprak TVRI Jawa Barat masih kene aya waktos kapayun tadi tos di pintonkeun ku lingkung seni Brukprak naon teh judulna teh Akang Karatagan Pahlawan. Billy pamirsa nu teu acan terang kan milenial zaman now gitunya henteu sih Kang Gilang hilap gitu. Tapi nu teu honcewang sumur yang eta mah hafal gitu nya. Tah pamirsa ayeuna urang lajengkeun deui wae. Tadi kan Kang Dipa parantos ngadugikeun kumaha sistem penilaianna, teras panginten indikator naon wae anu ditilai ku dewan juri teh kitu nya. Tah ayeuna simkuring bade ka Pak Rasman deui wae. Pami tadi kan tos sempet aya istilah KPID teh atau napi KPI teh ieu teh macan atau maung kumaha Pak yang mengaum gitu ya. Seperti kesannya teh pamiarsa mah wah menyeramkan gitulah, banyak hal yang ditegur, banyak diawasi, monitoring dan sebagainya. Nah, mungkin bisa dijelaskan seperti apa supaya stigma itu tidak berkelanjutan sehingga masyarakat antipati terhadap KPID atau napi Komisi Penyiaran Indonesia. Ya, fungsi harimau mengaum itu menurut saya harus tetap dipertahankan pada satu sisi. Kenapa? Karena saat ini tumbuh subur dunia penyiaran. Di Jawa Barat saja lebih dari 450 dunia penyiaran. Tetapi realitanya di lapangan antara idealisme dan komersialisme itu sebuah pertarungan yang yang luar biasa. Terkadang kita melihat prakteknya di lapangan, idealisme kalah sama komersialisme. Apa indikasinya? Indikasinya adalah eksploitasi perempuan, tayangan-tayangan tidak ramah anak. Kalau ini dibiarkan, kalau KPID tidak mengaum, maka ini akan semakin merajalela dan ini sebuah ancaman untuk untuk pembangunan karakter manusia di Indonesia. Tapi juga saya apresiasi tadi tidak melulu menampilkan wajah seremnya, tapi juga ada wajah-wajah humanisnya dengan memberikan anugerah. Ini saya pikir kalau dijalankan secara simultan akan bermuara pada hasil akhir yang menyadarkan semua pihak bahwa perlunya untuk menyajikan siaran-siaran yang berkualitas. Di cara represif dengan cara humanis, kalau dipadukan, saya pikir juga akan menjadi sebuah harmoni pada akhirnya. Leres pisan, langkung aya harmoni, tina teguran-teguran atau napi tindakan ti panginten kepada para media gitunya, anu dunia penyiaran anu patos katingal, terus oge nu kamonitoring ku KPID Jawa Barat seperti itu. Tah, pami naros ya mayati Pak Kaprodi, pami Pak Adiana sapertos kumaha ya dalam memimpinnya KPID Jawa Barat salami ieu. Ya, yang saya dengar, aya maksa dia mah. Kumaha yang saya dengar, Ketua KPID Jawa Barat adalah Ketua KPID yang paling berani. Aduh. Tentu saja mengoreksi yang keliru. Jadi keberaniannya harus tetap dipelihara terhadap koreksi yang keliru. Yeah. Kemudian tadi bagus menjadi trendsetter bagi KPID yang lain dengan pemberian anugerah. Saya pikir tetap dipertahankan dan cari variasi ke depan yang lebih menarik lagi sehingga menjadi rujukan banyak pihak. Siap. Kumaha Pak Rasman Harsyarda oge kan Harsyan Jawa Barat peloporna. Kaping genep Juni kapungkur kan. Dan ya memang kita coba melakukan sesuatu hal yang kemudian tidak itu aja ya. Jadi apa yang kemudian kami lakukan untuk melakukan pendekatan terhadap lembaga penyiaran dan masyarakat gitu ya.
kita semaksimal mungkin dan sebisa mungkin Jawa Barat ini selalu menjadi pionir dan pelopor dalam konteks penyiaran. Jadi dalam penyelenggaraan OG tangtosna aya esensi anu didugikeun apanya henteu penyelenggaraan hungkul gitu tah satos eta rengse we gitu tah hajatan teh ti penyiaran dunia penyiaran teh. Tah Pak Adi pami ayeuna kan tahun anu ka-16. Teras panginten partisipasi ti para media gitunya dunia penyiaran di Jawa Barat khususna ieu teh langkung seueur, langkung rame gitu. Sapertos kumaha pandangan Pak Adi ningali media penyiaran di Jawa Barat? Kang tahun 2023 ini ya, anugerah penyiaran ke-16 ini alhamdulillah itu lembaga penyiaran yang mengikuti anugerah itu bertambah atau naik ya. Jadi kalau 2022 itu kan kurang lebih ada 187 ya lembaga penyiaran atau kategori yang dikirimkan oleh lembaga penyiaran. Nah 2023 ini itu 230 Kang. Jadi ada kenaikan gitu yang kemudian mengikuti anugerah ini. Nah ini kan bukti bahwa kalau saya selalu bilang bahwa Jawa Barat ini adalah epicentrum konten kreator atau industri kreatif gitu, dan Jawa Barat ini adalah miniatur penyiaran Indonesia karena tadi Kang Rasman sudah bilang bahwa lembaga penyiaran di kita itu kan 437 lembaga penyiaran kan, kurang lebih 35% dari total lembaga penyiaran yang ada di Indonesia gitu ya. Nah sehingga memang ini kita coba melihat pada aspek-aspek itu ya, bahwa kenaikan ini adalah bagian dari bahwa kita semua gitu, insan-insan penyiaran, akademisi, pemerintah gitu ya, atau kampus, komunitas apa segala macam, itu coba mendorong bahwa bagaimana dunia penyiaran itu atau penyiaran ini sehat ya di Jawa Barat, sehingga memang kategori-kategori yang dikirimkan itu naik gitu ya. Nah lalu ini bicara pada konteks tadi nyambung sama Kang Rasman Kang. Jadi kita ini kan dibilang galak, dibilang berani karena memang kita harus tegak lurus terhadap permasalahan regulasi. Kan amanatnya kan kita menjaga regulasi dan melindungi kepentingan publik dalam konteks penyiaran. Jadi memang itu adalah amanah yang kemudian kami harus emban, kamu harus implementasikan gitu ya, sehingga memang banyak masyarakat gitu ya, insan-insan penyiaran sampai KPID di provinsi lain pun KPI pusat bicaranya bahwa KPID Jawa Barat ini memang galak tanda kutip ya untuk coba menegakkan regulasi dan melindungi kepentingan publik itu. Alhamdulillah Kang, kalau kita bicara lembaga penyiaran lokal di Jawa Barat gitu ya, ini masih baik-baik saja gitu ya programnya, karena kemarin kami melakukan riset kerjasama, salah satunya kerjasama sama FISIP Universitas Pasundan yang digawangi sama beliau gitu ya, Pak Rasman, program studi komunikasi FISIP Unpas gitu ya, tentang ramah anak ya dan perempuan. Lalu ada permasalahan pemilu, ekosistem penyiaran, dan masalah religi. Nah cuman catatan penting gitu ya, kenapa kemudian 4 tema ini termasuk program ramah anak dan perempuan ini diteliti. Ini sudah 2 tahun berturut-turut program ramah perempuan dan anak ini terbanyak Kang melakukan indikasi pelanggarannya. Makanya kita setiap tahun gitu ya coba melakukan diseminasi dan sosialisasi gitu untuk coba memperkecil ya pelanggaran-pelanggaran ini. Tapi so far hari ini alhamdulillah gitu ya, untuk lembaga penyiaran lokal baik-baik saja. Meskipun ada beberapa hal yang mungkin teguran gitu betul, ya Pak ya. Betul. Terus mungkin ini juga demi kebaikan ke depannya ya Pak ya. Betul. Tapi relatif kondusif ketimbang punten ya kayak saya kan brukbraknya nyuhun atau Pak mangga janten kudu brukbrak relatif kondusif, relatif lebih baik program-program penyiaran, lembaga penyiaran lokal daripada induk jaringan. Induk jaringan kan tadi sudah dijelaskan idealisme dan
permasalahan apa namanya industri gitu ya, yang kemudian ini kan ini perangnya kan luar biasa kan, sehingga memang ada beberapa program yang kemudian tidak atau menyalahi regulasi baik Undang-Undang 32 tahun 2002 maupun P3SPS. Jadi memang untuk lembaga penyiaran lokal, alhamdulillah gitu ya, baik-baik. Alhamdulillah. Kalau buat buruk brak oke, pangintennya LS buruk brak orang mah tong aya ditegurnya. Mudah-mudahan aman sentosa. Kakang Dipadi wae panginten ieu teh tadi ngeunaan masih kene ngeunaan macan maung. Pami Kang Dipa ya ningal tayangan-tayangan anu ayeuna beredar di masyarakat gitunya lebih menyoroti anu sapertos kumaha ta anu rawan panginten anu kedah janten perhatosan kangge para lembaga penyiaran Jawa Barat khususnya. Mohon. Kang Gilang, galak tadi kata Pak Kaprodi sama Ketua, memang sudah seharusnya galak terhadap hal-hal yang sangat prinsip. Misalnya kalau ada isi siaran yang akan mengakibatkan perpecahan di tengah masyarakat, misalnya kan sudah pasti itu harus tegur dengan keras, gitu ya. Apalagi yang berkaitan dengan agama, sara gitu ya, itu pastilah itu. Tapi Kang Gilang ya, saya membaca semangat undang-undang penyiaran itu kan untuk nikahan artis tacan disenggol. ya. Tahu prinsip. Prinsip. Nikahan artis tacan disenggol. Oh, nikahan artis atau nganggo itu kan artis 8 jam gitu kan. Dia tanya disenggol. Eta ya memang kedah ditegur. Gitu, ya. Oh gitu salah namanya. Tapi semangat tina undang-undang penyiaran tahun 2002 anu masih kena diberlakukan. Semangat nate kanggo memajukan dunia penyiaran Kang. Semangatnya kanggo memajukan dunia penyiaran sanes kanggo menjegal kreativitas gitu. Sanes kanggo milarian siga macan, milarian mangsa, milarian nu lepat henteu saresna gitu. Nu mawi abdi kataji masuk ke KPID gitu Kang. Abdi kapungkur di TPRI Bandung di dieu kapungkur TPRI Bandung sok main longser di dia aya sabaraha puluh episode lah kapungkur. Tuh sok sasarengan jeung akang-akang itu artina simkuring terang gitu kumaha ari karya seni gitu. Seueur aduan di masyarakat anu konteksnya kanu karya-karya seni. Tapi kan ningali karya seni mah beda. Ningali karya seni mah tetiasa siga ningali program siaran nikahan artis dugi ka 8 jam. Eta jelas nyiapkeun waktu. Ari karya seni mah kudu ditinggal tina sabaraha sudut pandang gitu nya karena komo upami seni mah kan aya struktur dramatik seni-seni budaya Sunda kan aya ciri khasna anu memang teu sagawayah gitu kanggo ditegur gitu. Anu mawi sim kuring di KPID nya sanes milarian kalepatan di radio atau televisi gitu. Lamun ek milarian kalepatan mah dina media sosial sakali muka oge wah eta tos ka tinggal gitu nya. Kumargi eta mah sanes ranahna KPID. Tapi Kang Gilang ieu Iber anu pika gembiraeun. Mohon kumaha. Pak Gubernur Jawa Barat kamari parantos meluncurkan program Pasagi. Singkatan naon sih? Pengawasan media digital. Eta. Pengawasan media digital. Artina media sosial oge bakal diawasi kayak ku KPID gitu. Ayeuna nuju disusun pergubna gitu. Tangke Kang Adi nu bakal jadi komandan dina memantau isi siaran media digital. Pagi pelanggaran mah di dinya gitu. Lingkupna regional, Pak. Ya? Lingkupna regional Jawa Barat gitunya. Nah, ieu inisiasi dewa ya gitunya pamijanten teh. Iya, Kang. Ya pelopor deh ya. Pelopor mohon. Pelopor margi sim kuring terus terang umum ditarosnya. Upami konteksna sareng perkembangan media digital, media baru misalnya, ya sim kuring pasti bakal langkung naon mang menangkeun ka lembaga penyiaran dong. Lembaga penyiaran mah diawasi, diregulasi. Bade tayang oge masuk heula ka LSM. Terus tayang ku KPI, ku KPAI di polototan gitu. Aya media sosial coba. Nuhun. Posting gitu. Nu narongton ek barudak rek naon gitu. Manya eta di mana keadilanna gitu. Di mana keadilanna gitu. Matak
pasagi ieu sih murid tangtos bingah gitu. Pak Gubernur ngayakeun pasagi pengawasan media digital. Pengawasan media digital, kolaborasi ya Kang sareng Pak Adi. Pengawasan media digital, Pak. Pasagi singkatan. Masih dalam penyusunan ayeuna teh nya. Mohon Tos diluncurkeun tapi pergubna memang naon nuju mohon gitu. Itu pangitan Kang Gilang atasnya. Atas. Mohon. Ayeuna ka Pak Rasman deui wae panginten tadi kan aya sababaraha masukan kangge dunia penyiaran, lembaga penyiaran. Terus oge Pak Rasman kan ada hubungannya dengan para mahasiswa yang mungkin sekarang juga banyak bergerak di media konten kreator, kemudian juga media sosial, pasti amat sangat peka lah gitu ya dengan perkembangan media sosial. Tadi di Antawisna didugikan ku Kang Dipa yen aya konten-konten panginten bentennya KPI mah kangge lembaga penyiaran anu televisi radio mohon kami media sosial benten deui gitu. Jawa Barat kan mau ada gitu ya Pak ya. Nah, tapi kan sekarang tuh banyak tayangan-tayangan yang misalkan memasukkan konten yang dari media sosial juga tah. Filternya seperti apa dan mungkin dari kepekaan mahasiswa lah yang Bapak mungkin juga saat ini didik dan bimbing itu seperti apa Pak? Animonya terhadap lembaga penyiaran ataupun juga dunia sosial, media sosial. Iya, properti atau Leres Kang tiasa dileueut. Padahal ieu teh leueut nguyup nu kaduanya. Tok, lajeng mangga Pak Rasman. Ya, tidak bisa dipungkiri bahwa area dunia penyiaran bukan hanya televisi dan radio. Ya, iya. Sekarang sudah masuk ke media sosial ya. Bahkan kadang gini, konten-konten media sosial itu dinarasi ulang oleh televisi. Eta maksudna gitu. mohon Pak. Dan semakin sering muncul saya amati di dunia penyiaran televisi kita. Sementara di sisi yang lain banjir tuh hoax ya, adegan-adegan kekerasan yang itu menimbulkan orang menjadi sensitif terhadap informasi-informasi seperti itu. Tapi di balik yang lain mereka semakin tidak kritis terhadap siaran yang berkualitas. Ini sebuah sebuah ancaman. Sementara Undang-Undang Nomor 32 2002 kemudian 11 2020 belum mengatur tuh yang disiarkan oleh media sosial seperti itu. Kalau sudah ada gagasan dari Pak Gubernur nih luar biasa gitu ya. Oleh karena itu saya berharap KPID semakin menguatkan diri, semakin melakukan penajaman terhadap semua isi siaran baik televisi, radio maupun media sosial. Karena begini, kadang dunia penyiaran kan gitu kan, bad news is good news. Ya, kadang mereka berafiliasi dengan rating dan rating tidak mencerminkan sebuah kualitas. Ya. Rating hanya respon dari pemirsa terhadap sebuah tayangan acara belum tentu mencerminkan sebuah kualitas. Oleh karena itu, dan ini sekarang digandrungi juga oleh mahasiswa. Jadi saya juga tidak mau mahasiswa kami nanti terjebak oleh sebuah konten-konten yang tidak bermakna. Oleh karena itu saran kepada KPID, kuatkan diri, lakukan penajaman terhadap semua isi siaran, baik itu televisi maupun radio, termasuk juga yang belum dirambah, bikin perangkat penguatannya, sehingga nanti punya otoritas untuk mengatur itu semua. Ya, itu salah satu masukan ya Pak ya kepada KPID. Kemudian Pak Adi tadi ayah masukan-masukan penajaman, terus kemudian juga yang sekarang mungkin dilakukan monitoring, teguran dan evaluasi. Nah, selain daripada beberapa hajatnya KPID untuk melibatkan lembaga penyiaran khususnya yang di Jawa Barat ini, apakah ada misalkan penyampaian sosialisasi khusus dan rutin regulasi kepada lembaga penyiaran sehingga mereka tuh patuh dan bisa meminimalisir, dan apakah memungkinkan ini teh ada efek jerak dari misalkan berkarya tanpa sensasi panginten atau napi berkarya tanpa hal-hal yang dilanggar dalam aturan KPI? Mangga. Ya, Kang Gilang, itu amanat Undang-Undang 32 ya tahun 2002, paling tidak pasal 8 ayat 3. Jadi,
pasal 8 ayat 3 betul ya. Jadi kita ini kan harus melakukan kerjasama dan kolaboratif dengan lembaga penyiaran, masyarakat dan pemerintah ya. Nah, yang kita urus ini 3 gitu ya, atau yang kita harus melakukan kerjasama ini 3 gitu ya. Kampus itu ada di dalam masyarakat. Kita ini Kang Gilang udah kayak gasing. Jadi 1 tahun ini kan masuk tahun ketiga ini ya, udah kayak gasing muter gitu ya untuk coba melakukan pemahaman gitu ya tentang regulasi demi meningkatkan sumber daya manusia di lembaga penyiaran, karena itu adalah amanat Undang-Undang 32 pasal 8 ayat 2 bahwa kita harus coba mendorong SDM penyiaran ini lebih baik gitu ya. Nah, artinya bahwa apa yang kemudian tadi dibilang sama Kang Rasman, Kang Dipa gitu ya tentang permasalahan yang viral lalu dicaplok oleh lembaga penyiaran, itu kita sudah bahas kerjasama permasalahan haki gitu ya, hak kekayaan intelektual gitu ya. Dan memang ini kan bukan main-main ya, bahwa lembaga penyiaran ini tempatnya kreativitas yang harusnya itu ada pembeda dengan lembaga non penyiaran yang berbasiskan internet, karena memang kalau misalkan yang viral dicomot berarti kan lembaga penyiaran ini kehilangan ruhnya kan, kehilangan jati dirinya gitu ya sebagai institusi yang kemudian selalu memunculkan kreativitas dan yang lain-lain. Nah, ini yang kemudian harus coba dipahami. Nah, artinya bahwa selama ini kami coba melakukan apa yang kemudian diamanatkan termasuk sanksi ya, karena sanksi itu kan ada beberapa tahap tuh Kang gitu ya, sanksi teguran 1, 2, 3 gitu ya, lalu pembatasan jam siar, penghentian program, lalu kita merekomendasikan tidak boleh diizin perpanjangan izin, lalu kami juga harus merekomendasikan pencabutan izin gitu ya ke Kementerian Komunikasi dan Informatika. Nah, artinya bahwa efek jera itu pasti ada gitu ya, tapi kemudian kan namanya kami regulator, selalu mengawasi gitu ya, selalu memberikan apresiasi. Nah, ada aja Kang dari 437 lembaga penyiaran ini yang bandel kan gitu ya, udah dikasih sanksi muncul lagi kan gitu ya. Kami sudah panggil melakukan pembinaan lembaga penyiaran yang lain, tapi nggak apa-apa, artinya bahwa itu adalah tugas kami untuk coba monitoring 437 lembaga penyiaran ini gitu ya. Nah, terkait pasanggi tadi Kang, ini inisiasi Pak Gubernur lewat KPID ya, yang kemudian diamanahi tugas tambahan ya untuk mengawasi tidak hanya media sosial gitu ya, tapi kemudian bahasa kami kan OTT ya, over the top gitu ya, lembaga penyiaran yang memakai frekuensi yang kemudian negara belum hadir di sana gitu ya, kan hanya undang-undang ITE dan undang-undang PSE ya. Nah, sehingga yang mengawasi misalkan yang kemudian hari ini setiap rumah hampir ada gitu ya lembaga penyiaran yang kemudian berbasiskan internet gitu, yang kemarin-kemarin ribut masalah adegan ciuman lah tanpa disensor apa segala macam gitu ya. Nah, ini Jawa Barat menjadi pelopor gitu ya untuk inisiasi mulia. Jadi kata Pak Gubernur itu lengkaplah sudah benteng pertahanan Jawa Barat untuk melindungi masyarakat Jawa Barat. Basis frekuensi ada Undang-Undang 32, basis internet paling tidak ada nanti Pergub yang kemudian regulasinya ya seperti itu kan. Siap. Pak Adi panginten ieu teh simkuring bagde naros oge kan tadi bentuk regulasinya pengawasan, monitoring juga dan juga ada evaluasi terhadap tayangan. Pami TVRI Jawa Barat kumaha apa tayanganna? Mumpung aya di studio hiji. Brukbrak. Kumaha Pak sok? Jadi jantan masukan oge Kang ge. Mohon kapungkur TVRI Jawa Barat pernahnya Kang ini ada beberapa program asanaman 2002 hijinya kapungkur tapi tos lami pisan gitu ya, tapi sekarang alhamdulillah gitu ya, ya dalam pantauan kami maupun aduan masyarakat itu tidak ada ya yang kemudian program-program TVRI Jawa Barat ini yang menyalahi atau diindikasikan menyalahi aturan gitu. Siap.
Paling waktu bulan puasa itu TVRI Sport itu kan nasional ya. Mohon. Oke. Paling itu. Mohon aman lah gitu Aman, insyaallah aman. Jadi salerosna mah sim kurang ge hoyong naroskeun kumaha harapanna kangge penyelenggaraan KPI di Jawa Barat, tapi waktosna parantos ieu teh nya, tapi mudah-mudahan didoakeun sukses kangge puncak acarana nyapanya. Teras oge ieu tiasa ngabangkitkeun deui dunia penyiaran atanapi lembaga penyiaran nu aya di Jawa Barat khususna oge kapayuna KPI di Jawa Barat teras majeng. Hatur nuhun pisan kangge para narasumber. Pak Adiana Slamet selaku Ketua KPI di Jawa Barat, Kang Dipa selaku Ketua Pelaksana Anugerah Penyiaran KPI di Jawa Barat 2023, oge Bapak Jarasman Sonjaya selaku Ketua Prodi Ilmu Komunikasi Visip Unpas. Tepang deui di sanes waktos nyapanya hatur nuhun kasumpinganana. Kang Gilang pamit undur diri, hatur nuhun pisan kangge pamirsa Brukbrak anu parantos manco. Tepang deui salasa payun tabuh 5 sonten. Langsung wae LS Brukbrak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Istilah bahasa Sunda